Массаьрга салам-маршалла ду. Дала аьтто бойла, Дала вай паччахь, вай къам массо а зенах, зуламах, вочунах Ӏалашдойла. Тахана вай болх беш болчу меттехь, Дала мукъалахь, массо а меттехь тӀеман низам ларбеш, паччахьо Рамзан-Хьаьжас тхайга ма-аллара, массо а хӀуманна тӀехь план, замысел действий йолуш, тхо билгал ма-даккхара ша долу хӀума, Дала мукъалахь, цу тӀехь планирование чӀогӀа важно хӀума ду, муьлххачу меттехь хилчи, адамийн тӀом боцчу дахарехь хилчи, тӀом болчохь хилчи, муьлхха деш долу хӀума, цуьнан низам, цуьнан массо а агӀор хьажа хьожуш, план яккха, цундела Дала мукъалахь, вай беш болу болх массо а агӀор тӀеман низамца массо а хӀума нисдина, вай бераш Ӏалашдарехь, вай бераш лардарехь, массо а агӀор паччахьо вайга даим дийнахь, буса ларбеш, сих ца луш, массо а агӀор цхьаъ вина ларван везаш ву шуна, но тӀеэцна задача вай кхочушъян езаш ю бохуш, иштта Дала мукъалахь хьадогӀуш ду вай, цундела вай долчу направленехь иштта кхечахьа дехьа Луганский агӀор вай вежарий болчохь, с командованием массо а агӀор военный часть хила ма-деза низам дӀа а хӀоттийна, вешан низам царна а бовзуьйтуш, церан низам вайна а бовзуьйтуш, массо а агӀор болх иштта дика дӀабоьдуш бу, суна махкахошка ала лууш дерг хӀун ду кхузахь, вежарий, кха вайцига болчарна массарна цхьа а сагатдан хӀума дац, Дала мукъалахь, массо а мичахь ву хаьа, Дала мукъалахь, Делан къинхетамца хӀокху беркате, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь вай толамца цӀа а догӀур ду, цуьнан цхьа а шеко яц, тахана долчу хьолехь, Украинехь болу тӀом, цуьнан хьал муха ду аьлчи, шадерг буьйху дуьне, цхьана агӀор а даьлла, буьйхалла къобалъеш йолу. ТӀаккха шен дин, муьлхха дин делахь, шен дин къобалдеш, шен къоман доьзал, тӀаккха шен къоман семья болу, ценность, уьш къобалъеш болу адамаш цхьана агӀор а даьлла, оцу декъаделла зама ю хӀара. Далла хастам бу-кх, Делан къинхетам бу-кх тахана, Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла бахьана долуш, тахана хӀокху беркате некъа тӀехь вай нисделла, кхузахь ваьш хилар даккхий дуьйцуш ду-кх вай, Дала мукъалахь, оцу буьйхаллина дуьхьал къийсам латтош. Ахмат — сила, Аллаху акбар!